بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وتجعل الحزن إذا شئت سهلا. Ikhwani wa akhwati fillah, insyaallah kita akan menyambung pelajaran kita tentang ra tafkhim dan ra tarqiq, yaitu tentang sifat aridah yang terdapat dalam hukum ra, yang terdapat dalam huruf ra. Itu ra di sini, huruf ra memiliki dua hukum, yaitu tafkhim dan tarqiq. Sebagaimana yang telah dijelaskan pada minggu lepas, bahwasanya ar-ra itu dibaca tafkhim apabila ra tersebut yang pertama baris hadapan atau baris dhammah. Nah, insyaallah antum masih ingat itu yang pertama. Yang kedua, ra itu dibaca tebal, dibaca tafkhim apabila ra tersebut barisnya di atas atau fathah. Atau fathah. Nah, kemudian ra tersebut dibaca tafkhim lagi apabila itu ra sukun atau mati dan sebelum ra tersebut hurufnya berharakat fathah atau baris hadapan. Sila antum buka buku tajwid kalian, muka surat yang ke-42. Ini penjelasannya sudah ada di sini semua. Sudah lengkap. Nah, kemudian yang keempat adalah ra sukun dan sebelum ra sukun tersebut ada huruf berbaris hadapan. Contoh di sini wal qurba unzur. Ini sudah dibahas, sudah dijelaskan pada minggu lepas. Kemudian yang kelima adalah ra sukun, di mana ra sukun tersebut sebelumnya terdapat huruf sukun juga. Ada huruf mati juga yang diawali atau sebelumnya terdapat huruf yang berharakat dhamma atau hadapan. Seperti contoh kufrun. Kufrun atau kufr. Khusr. Jadi ra di hujung kalimat yang dimatikan. Maksudnya ini dimatikan di waqaf ya. Sebelumnya terdapat huruf mati yang bersandar kepada huruf berbaris di hadapan. Jadi sebelum ra mati tersebut ada huruf yang mati juga dan bersandar kepada baris dhamma. Seperti kufr, khusr. Innal insana lafi khusr. Itu ra matinya dibaca tebal, dibaca tafkhim. Kemudian yang keenam adalah ra di hujung kalimat, yaitu yang dimatikan dan sebelumnya terdapat huruf mati yang bersandar kepada baris atas atau fathah. Seperti contoh wal fajr, wal fajr, wal asr. Jadi ketika kita membaca huruf ra yang terdapat dalam ayat wal fajr, wal asr, maka ra sukunnya atau ra matinya dibaca tebal. Kenapa sebabnya?
Kerana sebelum ra yang dimatikan ini terdapat huruf mati yang bersandar kepada baris atas atau fathah. Ini yang keenam ni sudah dijelaskan pada minggu lepas. Nah, sekarang yang ketujuh. Yang ketujuh sekarang. Yang ketujuh, ra itu dibaca tafkhim apabila ra itu di hujung kalimat dalam keadaan mati. Dan sebelumnya terdapat waw maddah. Waw maddah itu adalah waw huruf mad. Jadi ra mati dibaca tebal, dibaca tafkhim apabila sebelum ra tersebut terdapat huruf waw maddah, huruf mad. Berarti panjang. Berarti panjang. Kita langsung contoh nih, contohnya at-tur, wat-tur, wa kitabim mastur dalam surah At-Tur. Wat-tur, al-qubur, kubur. Nah, jadi ketika kita membaca huruf ra sukun, ketika kita membaca ra sukun yang terdapat dalam contoh at-tur, al-qubur. Nah, ini ra-nya dibaca tebal, dibaca tafkhim. Kenapa dibaca tafkhim? Karena sebelum ra yang disukunkan atau yang diwaqafkan terdapat waw maddah. Waw maddah, yaitu waw huruf mad. Oke, terdapat waw huruf mad. Oke, perhatikan dalam contoh ini. Dalam contoh yang pertama, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. Ini min futur. Jadi ra di sini ketika kita mewakafkan perkataan futur, sini perhatikan nih, maka cara membacanya dibaca tafkhim, dibaca tebal. Jangan dibaca tipis seperti membaca min futur, min futur. Nah, itu dibaca tipis. Jadi macam mana cara membaca tebal? Sila di mute dulu. Minta kerjasamanya sila di mute dulu. Oke. Oke, sila tengok di sini dalam ayat 3 nih. Min futur. Jadi perkataan min futur ini di sini ra-nya diwaqafkan atau dimatikan. Jadi cara membaca perkataan min futur, cara membaca ra-nya dibaca dengan tafkhim. Karena sebelum ra yang diwaqafkan atau yang dimatikan terdapat waw maddah. Terdapat waw maddah atau huruf mad. Oke. Itu yang ketujuh ya. Halo, boleh di-mute kan? Kejap. Baik. Itu tadi ya, yang ketujuh. Yang ke-8 sekarang. Nah, yang ke-8 nih. Karena ro sukun yang ke-8 nih. Yang ke-8, ro di hujung kalimat yang dimatikan. Apabila sebelumnya terdapat alif maddah. Nah, ini hampir sama dengan yang ke-7 tadi. Cuman kalau yang ke-7, ra yang diwaqafkan di akhir kalimat sebelum ra tersebut ada waw maddah. Kalau sekarang ra yang diwaqafkan di hujung kalimat dan sebelumnya ada alif maddah. Jadi apabila kita bertemu dengan ayat ini atau kalimat ini, maka ra tersebut dibaca tafkhim. Contoh dalam perkataan Ansar, Al-Fujjar.
ansar, al-fujjar. Jadi ro ni ketika ia dimatikan atau dia diwakafkan, maka dia dibaca tafkhim atau tebal. Karena sebelum huruf ra ni dia ada alif maddah. Alif maddah. Jadi antara 7 dengan 8 ini boleh kita simpulkan apabila ada huruf ra yang dimatikan di hujung kalimat dan sebelum ra itu terdapat waw maddah atau alif maddah, maka ra-nya dibaca tebal atau tafkhim, ya. Ini ketujuh dengan ke-8 ni. Jadi kalau ketujuh ni dia sebelum ra disukunkan ada waw maddah, yang ke-8 sebelum ra yang disukunkan atau dimatikan ada alif maddah. Okey. Yang ke-9. Nah, yang ke-9 ni. Okey, seperti contoh di sini, sila buka buku latihan muka surat yang ke-12. Di mana di sini ada contoh huruf ra yang diwakafkan dan sebelum huruf ra tersebut terdapat huruf alif maddah. Okey, di sini di mana? Tidak ada. Ni. Oh, bukan ni. Yes. Wa huwal wahidul qahhar. Qulillahu khaliqu kulli syai'in wa huwal wahidul qahhar. Okey. Jadi al-qahhar. Okey, di sini ketika kita mewakafkan ra, maka ra di sini kita baca tebal atau tafkhim. Kenapa? Karena sebelum ra ada huruf alif maddah. Alif maddah ke alif maddah. Naam. Okey, kemudian lagi. Mana lagi? Oh, tak ada. Surat 14 tu. Muka surat 14 itu. Muka surat 14. Muka surat 14 ni. Ayat yang kedua. Yang kedua. Yes. Yes, bil ashar. Yes, bil ashar. Jadi ra di sini dibaca tebal. Kenapa dibaca tebal? Karena sebelum ra di sini terdapat alif maddah dan ra-nya dibaca sukun atau diwakafkan. Bil ashar. Apabila tidak diwakafkan atau langsung dibaca, terus dibaca bil ashari. Contoh, ini disebut dengan tarqiq, hukum tarqiq, dan belum dijelaskan lagi. Okey ya. Jadi itu yang ke-8. Okey. Sekarang ra sukun dibaca tebal juga. Jadi ra sukun ni banyak yang dibaca tebal. Kalau cuma ra dhamma, ra fathah, sebelum ra ra fathah, ra dhamma ni ini mudah je sebenarnya. Sebelum ra berharakat fathah, sebelum ra sukun berharakat fathah, sebelum ra sukun berharakat dhamma, ini mudah je. Ini semua disebut dengan tafkhim. Adapun selain ini ra yang mati ni dia mempunyai beberapa ketentuan. Jadi ra sukun itu tak selamanya dibaca tafkhim, ya. Kecuali dengan beberapa ketentuan. Ada juga nanti ra sukun yang dibaca tarqiq. Okay, yang ke-9. Yang ke-9 ketika ra mati didahului oleh hamzah wasal. Jadi ada ra mati didahului hamzah wasal atau kasra mendatang. Atau baris bawah mendatang. Jadi apabila ada ra mati, apabila ada ra mati diawali oleh hamzah wasal, maka ra tersebut dibaca tebal atau tafkhim. Seperti contoh, irji'i, manirtada, Ni ra ni disebut atau dibaca dengan tafkhim. Kenapa dibaca tafkhim? Karena sebelum ra tersebut ada hamzah wasal.
irji'i, irji'i, man irtada, man irtada. Jadi jangan dibaca irji'i, man irtada, man irtada. Jadi irji'i, man irtada, man irtada. Itu yang ke-9 ya. Jadi yang ke-9 nih ra sukun atau ra yang ra mati yang didahului oleh hamzah wasal. Maka ra tersebut dibaca tafkhim, dibaca tebal. Oke, jadi saya ulangi lagi. Apabila ada ra mati dan didahului oleh hamzah wasal atau kasrah mendatang, maka ra tersebut dibaca tafkhim, dibaca tebal. Oke, kita langsung cek pada contoh kita dalam buku latihan. Di sini ada tak contoh nih, contoh sebelum ra ada hamzah wasal di sini? Nih. Thumma rji'il basara. Nih. Thumma rji'il basara karratain yanqalib. Nih. Thumma rji'il. Thumma rji'il basara. Nih. Pada ra nih, summa rji' ini disebut dengan hukum tafkhim atau dibaca tebal. Kenapa dibaca tebal? Karena sebelum ra ada hamzah wasal. Thumma rji'il basara karratain yanqalib ilaikal basaru khasi'aw wa huwa hasir. Oke. Jelas yang ke-9 nih. Oke, kemudiannya oke, yang ke-10 sekarang. Ini yang ke-9 ya. 9. Yang ke-10 adalah selepas ra ada huruf isti'la. Jadi ada ra mati, selepas ra mati tersebut ada huruf isti'la. Masih ingat ada berapa huruf isti'la? 7. Ada berapa? Ada 10. 7. Ada 7. Apa saja? Kha, sad, sad lagi, dad, ghin, Qaf. apa lagi? Qaf. Ya, berkumpul dalam perkataan khussa, dautin, kiz. Jadi apabila ada ra, kemudian setelah ra tersebut ada salah satu huruf isti'la, huruf yang dibaca tinggi, maka ra tersebut dibaca tebal atau tafkhim. Contohnya seperti apa? Nih tengok. Kita langsung beri contoh supaya kita paham. Qirtasun. Oke. Qirtasun. Mirsadun. Mirsadun. Qirtasun. Mirsadun. Oke. Oke, diperhatikan ya. Pada perkataan ini qirtasun setelah ini ada ra sukun nih. Nah, setelah ra sukun ada huruf ta. Ta ini salah satu huruf isti'la. Wasab unwin khussa dautin qid hasr. Bahwasanya huruf isti'la itu ada 7 yang terkumpul dalam huruf khussa dautin qid hasr. Jadi apabila ada ra mati bertemu salah satu huruf isti'la yang ke-7, maka ra tersebut dibaca tebal. Dibaca tebal. Kayak perkataan mirsadun. Oke, di sini ada ra mati. Nah, setelah ra mati ini ada huruf isti'la. Apa huruf isti'lanya? Huruf sad. Mirsadun. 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 Nah, sebaliknya apabila ada ra sukun atau ra mati, setelah ra mati tersebut bukan huruf isti'la, maka dibaca nipis, dibaca tarqiq. Akan dijelaskan nanti. Akan dijelaskan insyaallah taala. Jadi
ar-ra itu dibaca tafkhim dalam 10 keadaan. Ya. Ar-ra itu dibaca tafkhim dalam 10 keadaan. Jadi yang pertama, Ya, Ustaz, nak tanya sekejap. Nombor 10 tu, huruf istilak tu sebelum atau dua keadaan. Mesti sebelum atau selepas ra mati tu ya? selepas ra mati. Oh, selepas. Ra ada huruf isti'la dalam kalimah yang sama. Nah, ada ra selepas. ya selepas ra. Sebab kirtos tu, qaf tu sebelum dia tak kira lah. Mesti selepas lah yang ta tu. Yes, naam, betul. Naam. Jadi selepas ra itu terdapat huruf isti'la. Selepas ra mati ya, bukan ra hidup, bukan ra yang berharakat. Oke, jadi saya boleh simpulkan nih. Jadi ar-ra yang dibaca tebal itu dalam 10 keadaan. Yang pertama, ar-ra harakat fathah. Yang kedua, jadi setiap ra berharakat fathah itu dibaca tebal. Ar-Rahmanir Rahim. Jangan dibaca Ar-Rahmanir Rahim. Dibaca tipis, tak boleh. Jadi setiap huruf ra yang berharakat fathah dibaca tebal, dibaca tafkhim. Yang kedua, ar-ra dibaca tebal. Yang kedua yaitu apabila baris hadapan atau dhammah. Contoh, ajruhum yakfuruna. Ajruhum yakfuruna. Itu yang kedua. Yang ketiga, ra dibaca tebal apabila ra mati sebelum ra mati tersebut berharakat fathah. Al-harsu, al-ardu, al-harsu, al-ardu. Yang keempat, ra dibaca tebal apabila ar-ra sukun dan sebelum ar-ra sukun tersebut berharakat dhammah atau baris hadapan. Wal qurba, unzur, unzur. Dibaca tebal ya, jangan dibaca tipis. Itu yang keempat. Yang kelima, ar-ra di hujung kalimat dan sebelumnya terdapat huruf yang mati yang bersandar kepada baris hadapan atau dhammah. Kufrun, kufr, khusr. Innal insana lafi khusr. Yang keenam, ra di hujung kalimat yang dimatikan dan sebelumnya terdapat huruf mati yang bersandar kepada baris atas. Wal fajr, wal fajr, wal asr, wal fajr, wal asr. Jadi kena praktekkan nih. Kena praktekkan. Jangan hanya tahu hukumnya saja, tetapi tidak dipraktekkan, tidak pernah diaplikasikan dalam bacaan Al-Quran. Ya, dipraktekkan ya. Kemudian yang ketujuh, ra dibaca tebal apabila ra tersebut diwaqafkan dan saat diwaqafkan atau dimatikan dan sebelum ra itu terdapat waw maddah, waw panjang, huruf mad. Wat-tur wa kitabim mastur fi raqim mansyur wal baitil ma'mur was-saqfil marfu' wal bahril masjur. Tengok dalam surah At-Tur, di situ ada. Kalau nak praktekkan dalam surah At-Tur tu, surah At-Tur. Surah At-Tur, surah yang keberapa surah At-Tur ni? Wat-Tur. Mau ke surat yang ke Al-Hasyr, Al-Mujadalah. Tengok muka surat yang ke juz 27. Muka surat yang ke 523. Nih kalau nak praktek nih yang nomor 7 nih. Ra sukun atau ra yang dimatikan dan sebelum ra yang dimatikan ini terdapat waw maddah. Wat-tur wa kitabim mastur fi raqim mansyur
والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور. Sila antum boleh praktek sendiri. Yang kedelapan, ar-ra. Ar-ra dibaca tafkhim atau tebal apabila ar-ra tersebut dimatikan di hujung kalimat dan sebelumnya terdapat alif maddah. Itu yang kedelapan. Ansar, al-fujjar. Yang kesembilan adalah ketika ar-ra mati didahului oleh hamzah wasal atau kasrah mendatang. Manir tada irji'i. Kemudian yang terakhir adalah ar-ra mati yang setelahnya terdapat huruf isti'la. Jadi apabila ada ra mati dan setelahnya ada huruf isti'la, maka ra tersebut dibaca tebal, dibaca tafkhim. Qirtas, mirsad dan sebagainya. Nah, kita langsung latihan. Okey, itu minggu lepas kita sampai kepada ayat yang berapa nih? Yang ketiga. InsyaAllah yang ketiga nih. Okey. Okey, bismillah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kita boleh mulakan dari yang pertama. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. Jadi yang dibaca tebal di sini adalah yang pertama tara karena baris atas. Yang kedua ar-Rahman baris atas juga atau harakat fathah. Farji'il basar, farji'il. Ra sukun dibaca tafkhim karena sebelum ra sukun ada hamzah wasal. Farji'il basara, farji'il. Kemudian al-basara, ra dibaca tebal sebab dia barisnya fathah. Al-basara. Hal tara, ra-nya juga dibaca tebal sebab harakat fathah. Min futur. Okey. Okey. Min futur. Min futur ra-nya dibaca tebal sebab sebelum ra yang dimatikan atau yang diwaqafkan ada waw maddah. Thumma rji'il basara karrataini. Ra dibaca tebal. Karrataini. Karrataini. Yanqalib ilaikal basaru khasi'a. Basaru. Basaru. Khasi'a. Basaru. Dibaca tebal ru. Karena baris hadapan atau harakat dhammah. Okey, kemudian wa huwa hasir. Hasir ni belum dijelaskan lagi. Ini dibaca tipis, dibaca nipis. Okey, saya jelaskan dulu yang tarkik nih. Kemudian kita latihan nanti, Kemudian kita latihan bersama. Okey, tafkhim sudah. Jadi ar-ra tafkhim sudah dijelaskan. Sekarang ar-ra tarqiq. Ra tarqiq iaitu ra nipis. Ra yang dibaca nipis. Ya. Macam mana ar-ra itu dibaca nipis? Yang pertama adalah ar-ra berbaris atau berharakat kasrah. Sama ada di awal kalimat, di pertengahan perkataan, atau di hujung perkataan atau di hujung kalimat. Jadi ar-ra, setiap ar-ra yang berbaris kasrah sama ada di awal kalimat atau di pertengahan kalimat atau di hujung kalimat, maka ra tersebut dibaca nipis, dibaca tarqiq. Contoh, rizqun, nufarriqu an-nari. Rizqun, nufarriqu an-nari. Jadi jangan dibaca rizqun.
rizqun, nufarriqu, an-nari. Itu salah. Karena itu ditebalkan. Jadi ar-ra yang berbaris kasra wajib dibaca nipis, dibaca tarqiq. Rizqun, nufarriqu, an-nari. Okey, kita tengok dalam buku latihan kita. Okey, di mana sini ada ra kasra, di sini tak ada. Okey, contoh yang kedua. Okey, ni contoh yang kedua. Contoh yang kedua ya. Qala ma mana'aka alla tasjuda id amartuk. Qala ana khairum minhu khalaqtani min narin wa خلقتني من نار وخلقته من طين. ni min nari wa khalaqta min riu. Ini dibaca tipis. Kenapa dibaca tipis? Karena ro harkat kasro, baris bawah. Jadi jangan dibaca tebal seperti membaca min nariu. Dibaca tebal, tak boleh. Jadi dibaca biasa aja, biasa. Baca dengan sederhana. Min nari wa khalaqtahu min tin. Oke. Jadi setiap ra yang berbaris bawah atau harkat kasra sama ada di awal kalimat, di pertengahan kalimat, di akhir kalimat, maka ra tersebut dibaca nipis. Oke, yang kedua. Ustaz. Ya. Yang minarin tu kalau berhenti dia tebal kan? Yes, kalau berhenti tebal. Minnar. Kenapa ditebalkan? Kenapa ditebalkan? Boleh jawab? Sebelum dia ada huruf madah. Fathah. Yes. Karena ra-nya dimatikan dan sebelum ra tersebut ada alif maddah. Yes. Syukran jazilah. Barakallahu fiik. Oke, kemudian yang kedua. Oke, ada yang tidak paham nih, sila boleh tanya. Berarti kalau senyap nih berarti tandanya paham atau mengerti. Tak perlu ada soalan. Jadi yang pertama, yang kedua sekarang, ar-ra itu dibaca tipis. Oke, tipis ke nipis? Mana yang boleh yang betul mana? Nipis ke tipis? Selalu juga cakap nipis Ustaz. Oh, nipis ya? Oh, nipis. Yes, nipis. Kalau saya punya tipis. Oke, tak apa. Jadi ar-ra dibaca nipis. Yang kedua adalah apabila. Nih, perhatikan nih. Apabila ar-ra mati sebelumnya berbaris bawah. Perhatikan ya. Ada ar-ra mati. Sebelum ar-ra mati tersebut ada huruf yang berbaris bawah dan tidak bertemu dengan huruf isti'la. Oke? Saya ulangi lagi. Ra yang dibaca tipis adalah ra mati. Dan sebelumnya ada huruf berbaris bawah yang tidak diikuti oleh huruf isti'la. Contoh. Fir'aun. Fir'aun. Wastaghfiruh. Wastaghfir. Oh, bukan wastaghfirhu ya, bukan wastaghfiru ya. Wastaghfirhu. Jadi fir'auna ar-ra sukuni dibaca tarqiq. Dibaca nipis. Kenapa dibaca nipis? Karena sebelum ra mati barisnya kasrah dan tidak diikuti oleh huruf isti'la. Beza dengan nih yang sebelum nih tadi yang tafhim nih. Beza dengan perkataan qirtas dan mirsad. Nah, di sini walaupun ada huruf mati dan sebelumnya ada huruf yang berbaris kasrah, akan tetapi di sini setelah ra matinya ada huruf isti'la.
Jadi dibaca tebal. Mirsad, irtas. Kalau di sini adalah Fir'aun wastaghfirhu. Dibaca tipis. Karena sebelum ra mati ada huruf yang berharakat kasra. Sedangkan wastaghfirhu sama dibaca tipis juga. Sebelum ra mati hurufnya berharakat kasra. Jadi perbedaan antara Qirtas dengan Fir'aun. Kenapa Fir'aun dibaca nipis? Karena sebelum ra mati harakat kasra. Dan setelahnya tidak ada huruf isti'la. Fir'aun. Ain bukan huruf isti'la. Bukan. Sama dengan ini wastaghfirhu. Sebelum ra ada huruf yang harokat kasra dan setelah ra sukun tidak ada huruf isti'la. Di sini huruf ha. Beda dengan ni. Beda dengan Qirtas, mirsad. Sebelum ra harakat kasra, setelah ra ada huruf isti'la. Ni perhatikan. Jadi beza ya, beza. Oke, itu yang kedua ya. Jadi yang kedua itu ra dibaca tipis apabila ra tersebut sukun dan didahului baris kasra dan tidak bertemu dengan huruf isti'la. Jangan confuse. Ini diulang-ulang ya, diulang-ulang, praktek dan diulang-ulang. Kemudian yang ketiga, sekarang ra yang dibaca tipis yang ketiga. Oke, coba kita tengok dalam buku latihan kita, mungkin ada ra yang sebelumnya terdapat huruf yang berharakat kasrah. Oke, di sini mir rabbikum al-duha. Oke, di sini macam tak ada. Yes, di sini. Yang kelima nih, tengok. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه. Oke. Mana nih yang termasuk dalam nih kategori yang ketiga nih, ra yang tipis. Pada perkataan apa? Dapat tak? Oke, perhatikan di sini tadi kan. Yang kedua, maksudnya yang kedua. Kategori yang kedua, ra mati sebelumnya huruf berbaris di bawah. Maturitum. Dan tidak diikuti oleh huruf isti'la. Apa? Illa turirtum. Yes. Di sini ada ra sukun. Sebelum ra sukun tersebut ada huruf yang berbaris bawah, yaitu huruf ra. Illa maturirtum. Jadi jangan ditebalkan. Itu dibaca nipis, dibaca tarqiqun. Raqqaqa, yuraqqiqu, tarqiqun, menipiskan, meringankan. Yes. Oke, kemudian sekarang yang ketiga. Yang ketiga adalah ra di akhir kalimat yang diwaqafkan dan sebelumnya terdapat ya mati. Oke, perhatikan nih. Ra akhir kalimat yang diwaqafkan atau yang dibaca mati sebelumnya terdapat huruf ya lin. Ya lin, ya lembut. Oke. Jadi ada huruf ra yang dibaca waqaf atau dibaca mati dan sebelum ra tersebut ada ya lin. Ya-nya huruf lin, ya yang lembut tuh. Contoh. Khair, ghairuh. Bukan ghairuh, ghair. Exit left. Oke, biasanya tapi kalau ghair, adakah perkataan ghair yang diwaqafkan dalam Al-Quran? Mungkin kalau tak cukup nafas boleh kot waqaf.
Jadi contoh perkataan khair. Oke, jadi perkataan khair di sini ra-nya dibaca nipis. Kenapa dibaca nipis? Sebelum ra terdapat ya lin, huruf ya lin. Khair asalnya khairun. Jadi apabila diwaqaf khair, khair. Jadi dibaca tipis. Jadi yang ketiga nih, ra yang dimatikan di akhir perkataan dan sebelumnya terdapat huruf ya lin. Dibaca terqiq atau tipis. Dibaca terqiq atau tipis. Oke. Kita cari dalam contoh kita. Nih, ada nih. Wa inna katsiran la yudhilluna bi ahwaihim bighairi ilm. Bighairi ilm. Ini perhatikan sebelum ra, tapi ini di sini tidak diwaqaf. Bighairi. Tidak diwaqaf. Kalau diwaqaf, contoh kalau napas kita tak cukup, bighair. Kalau kita contoh napas kita tak cukup, boleh kita waqaf bighair. Dibaca nipis, dibaca tarqiq. Karena sebelum ra yang diwaqafkan ada ya lin. Ini kalau kita waqaf ya. Sama juga kalau kita sambung pun juga juga disebut tarqiq karena ra berharakat kasrah. Bighairi il. Sama. Mana contoh lagi? Oke, kita cari nanti insyaallah. Kita selesaikan dulu. Oke, yang keempat sekarang. Ketentuan yang keempat, ra dibaca tarqiq, dibaca nipis. Macam mana? Yaitu ra di akhir kalimat. Ra di akhir kalimat yang dibaca mati atau diwaqaf dan sebelumnya terdapat ya maddah. Itu yang keempat ya. Jadi ra itu mati atau diwaqafkan di akhir kalimat dan sebelum ra tersebut ada ya maddah. Ya huruf mad. Dulu. Please mute dulu. Oke, contoh di sini. An-nadhir hasib. She's so big. Ustaz boleh tolong mute kan? Oke. Jadi yang keempat adalah ra di akhir kalimat yang dimatikan dan sebelumnya terdapat huruf ya maddah. Ini contohnya. An-nadhir. An-nadhir. Hasir. Jadi jangan sampai dibaca tebal. An-nadhir. Hasir. Ini dibaca tebal, tak boleh. Karena apabila ada yang diwaqafkan di akhir kalimat dan sebelumnya terdapat huruf ya, maka huruf tersebut dibaca tarqiq, dibaca nipis. Where's the rolling bread going? I don't know. She's going. Go away. Boleh Not dulu. going. No, she hasn't finished. I haven't finished her food. Admin boleh mute kan? That's one bite. Tolong admin boleh mute-kan siapa tu yang Admin sepatutnya boleh mute kan? One bite. Ustaz boleh mute kan tak? Ustaz boleh tengok dekat siapa. tak pasti juga di sini macam mana cara nak mute dia ya. I don't know. That's mine to eat it. Okey dah. Okey, yang kelima ya. Zubaidah yang tak mute. Okey, kita cari dalam buku latihan kita. Ketentuan yang keempat ni. Ra di akhir perkataan yang dibaca mati atau diwaqafkan dan sebelumnya terdapat ya maddah. Okey, di sini ada tak? Ada ra.
Huruf huruf Al-Mulk tu Ustaz. Surah Al-Mulk tadi yang muka surat 12. Hasir. Yes, hasir. Itu muka surat berapa? 12. Muka surat yang ke-12. Ayat pertama. Ayat yang pertama, okey. Naam. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. Dibaca tipis ya. Jadi jangan dibaca wa huwa hasir. Jadi dibaca tipis. Kenapa dibaca tipis nih? Padahal ra-nya harakat dhamma. Betul harakat dhamma. Tetapi ra di sini dibaca waqaf atau dimatikan. Dan sebelum ra yang dimatikan ini terdapat huruf ya maddah. Ya panjang. Huruf mad. Hasir. Nadhir. Apa lagi? Nadhir. Apa dalam Al-Quran perkataan nadhir? Oma in antum. Lupa. Kayak itu yang keempat. Kemudian yang kelima, Allah di akhir kalimat. Ya. Allah di akhir kalimat yang dimatikan dan didahului huruf yang bersandar kepada huruf berbaris di bawah. Saya ulangi. Yang kelima adalah ar-ra dibaca tarqiq, dibaca tipis apabila ar-ra tersebut dimatikan di akhir kalimat. Maksud dimatikan itu diwaqafkan di akhir kalimat dan didahului oleh huruf yang bersandarkan kepada huruf di baris bawah. Contoh, zikr, sikhr. Jadi, zikr, sikhr. Jadi ar-ra-nya ini dibaca nipis, jangan dibaca tebal. Zikr, sikhr. Jadi dibaca tipis. Kenapa dibaca tipis? Karena sebelum ar-ra yang disukunkan ini ada huruf didahului huruf yang bersandarkan kepada baris bawah. Ada huruf sukun yang bersandar kepada huruf baris bawah. Tengok zikr, sikhr. Itu yang kelima ya. Kemudian yang keenam. Ini yang keenam nih, penting juga nih yang keenam nih. Yang keenam adalah hukum imalah. Ar-ra imalah itu dibaca nipis. Dalam surah Hud ayat 41. Wa qala irkabu fiha bismillahi majraha wa mursaha. Okey. Jadi hukum imalah yang terdapat dalam huruf ra-nya kalimat majraha ini dibaca tipis. Jadi majraha ini ra-nya dibaca tipis, jangan sampai dibaca tebal. Ini menurut pendapat atau bacaan Hafs. Jadi hukum imalah itu, imalah dalam ra perkataan majraha itu dibaca nipis. Jangan sampai dibaca tebal seperti membaca majraha. Majraha. Jadi dibaca tipis. Majraha wa mursaha. Majraha wa mursaha. Jadi yang keenam itu ar-ra dibaca nipis apabila ra tersebut mempunyai hukum imalah. Imalah itu maknanya membaca fathah memiringkan bacaan fathah kepada kasrah. Memiringkan bacaan fathah kepada kasrah atau mencondongkan bacaan fathah kepada kasrah. Itu yang disebut dengan imalah. Seperti membaca perkataan majraha. Harakatnya adalah fathah. Majraha, harakatnya fathah. Akan tetapi di sini dibaca dengan imalah. Jadi baris fathah itu dimiringkan atau dicondongkan kepada harakat kasrah. Majraha. Majraha. Ini yang disebut dengan imalah. Jadi imalah itu dalam yang terdapat dalam huruf ra dibaca nipis. Imalahnya perkataan majraha. Jadi saya ulangi lagi, ar-ra itu dibaca tipis dalam 6 keadaan. Yang pertama, ar-ra tersebut berbaris bawah. Sama ada ar-ra itu di awal kalimat, di pertengahan kalimat, atau di akhir kalimat. Yang kedua,
ar-ra yang mati dan sebelumnya terdapat huruf yang berbaris kasroh dan tidak diikuti oleh huruf isti'la. Itu yang kedua. Yang ketiga, ar-ra dibaca tipis apabila ar-ra tersebut disukunkan atau diwakafkan di akhir kalimat dan sebelumnya terdapat ya lin. Kemudian yang keempat, ar-ra yang terdapat di akhir kalimat kemudian dibaca waqaf dan sebelum ar-ra tersebut ada huruf ya maddah. Maka ra tersebut dibaca nipis. Kemudian yang kelima, ar-ra yang dibaca mati di akhir kalimat dan sebelumnya terdapat huruf yang sukun yang bersandar kepada baris bawah. Kemudian yang keenam adalah hukum imalah yang terdapat dalam perkataan majreha. Majreha. Majreha ni Ustaz dibaca nak tanya. nipis kerana imalah. Ya. Imalah ni ada satu je, surah Hud tu je Ustaz. Ada lagi ke? Ada satu je, majreha. Yang dibaca tipis menurut bacaan Hafs. Jadi cara membacanya dibaca tipis, jangan dibaca tebal. Majreha. Jadi dibaca tipis. Majreha wa mursaha. Kalau mursaha dibaca tebal ke tipis tuh. Majraha wa mursaha. Tebal ke tipis tuh ra yang terdapat dalam mursaha tuh. Tebal. Tebal. Kenapa tebal? Dahului oleh huruf Dhamma. dhammah. Karena sebelum ra sukun harakat dhamma. Oke, kita langsung latihan sekarang nih. Oke, kita langsung kepada surah yang keempat. Oke, siapa yang mau baca surah yang keempat nih? Sila. Saya mau tengok bacanya macam mana. Mudah aja yang keempat nih. Takut ada yang salah. Tak ada yang mau baca. Minggu lepas macam ramai orang yang baca, sekarang tak ada orang yang baca. Okey, saya lah yang baca. Dengarkan ya. وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ أَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. Okey. وَسَارِعُوا. Okey, wasari'u ini dibaca tipis ke tebal? Tipis. Tipis. Kenapa tipis? Baris bawah. Yes, kasrah. Ila maghfiratin. Maghfirah. Tipis ke tebal? Tebal. Kenapa? Baris atas. Yes, baris atas. Min rabbikum. Tafhim ke tarqiq? Tafhim. Kenapa? Atas. Yes, fathah. Arduha. Tipis ke tafhim ke tarqiq? Tafhim. Tafhim. Kenapa tafhim? Selepas dia tidak. Yes. Ra sukun didahului harakat fathah. Fathah dan diikuti oleh huruf isti'la. Oh ya. Arduha boleh juga nih. Atau sebelum ra sukun harakat fathah atau setelah ra sukun ada huruf isti'la. Ini ada dua hukum lah Ustaz. Yes, ada dua hukum. Yes, dua hukum ah. Jap. Saya tengok takut salah tadi. Mungkin boleh dua hukum. Okey, selepas ra ada huruf isti'la dalam yes, betul. Boleh dua hukum ya. Boleh kita jawab kenapa arduha ni disebut bacaan tafkhim? Karena sebelum ra sukun didahului fathah atau selepas ra sukun ada huruf isti'la. Arduha samawati wal ard. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada soalan Ustaz. Ya, apa soalannya? Yang nombor 10 tu kan? Ra tebal tu. Nomor 10. Okey, nomor 10. Ada apa dengan nomor 10 ni?
Okay. Ra mati, dia tak semestinya baris bawah sebelum ra mati tu. Tak semestinya di bawah. Oh, okey. Yes, tak semestinya di bawah. Yang penting setelah ra sukun itu terdapat huruf isti'la, maka itu dibaca tebal. Ya. Terima kasih Ustaz. 6. Ada juga nanti keterangan yang Ana belum jelaskan tentang hukum ra ni. Dia boleh dua pilihan, boleh dibaca tarqiq, boleh dibaca tipis. Tapi belum saya jelaskan lagi. Itu belum lagi. Belum lagi. Apa nak kita latihan dulu. Okey, mana yang ayat yang okey, ada yang mau baca tak ayat yang keempat ni? Saya dah baca tadi dah. Tak ada. Yang Okey. sama ke Ustaz? Yang sama. Kenapa? Ayat yang sama ya? Wasari'u. Yes, ayat yang sama. Wasari'u. Okey, saya baca insyaAllah. Ila, tafaddal dibaca. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawat wal ardu uiddat lil muttaqin. Jadi wajannatin dipendekkan tadi ya. Tadi dibaca panjang wajannatin tadi. Jadi wajannatin. Wajannatin ya. Yes. Wajannatin. Okey. Kemudian yang kelima. Okey. Siapa yang baca yang kelima ni? Tidak ada yang mau pahala ni rupanya ya. Okay. Baca Ustaz. Okey, sila. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma lakum alla ta'kulu mimma dzukira smullahi alaihi wa qad fassala lakum ma harrama عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين. إن ربك هو أعلم بالمعتدين. Jadi ra dibaca tebal. Inna rabbaka huwa a'lamu bil mu'tadin. Okey. Jadi wama lakum alla ta'kulu mimma dzukira smullahi alaihi wa qad fassala lakum ma harrama alaikum illa ma turirtum ilaih. Okey. Yang pertama alla ta'kulu mimma dzukira smullahi alaihi. Jadi di garis bawahi ya, yang belum di garis bawah ini. Mimma dzukira ini ke tafkhim ke tarqiq? Tafkhim. Kenapa? Baris fathah. Baris atas ya. Wa qad fassala lakum ma harrama alaikum. Jadi harrama tafkhim. Karena baris fathah. Yes, baris atas atau fathah. Okey, kemudian okey. Illa ma turirtum ilaih. Okay. Illa ma turirtum. Nipis. Nipis Sebab, ya. Baris bawah dan yang dua hukum bagi ra tu, dua ra tu. Satu huruf baris bawah. Yes. Yang lagi satu tu ra yang mati yang dahului oleh huruf baris bawah. Yes, jadi dua ra tu nipis. Yes. Ya betul nah. Jadi ada dua di sini ya. Jadi ra yang pertama ri ini disebut tarqiq juga, kemudian ra mati ini yang kedua nih disebut tarqiq juga karena didahului oleh huruf yang berbaris bawah. Nah, syukran. Oke, good. Wa inna katsiran la yudhilluna. Katsira di sini ke dibaca apa nih? Ar-ra ni di tafkhim ke atau tarqiq nih? Tafkhim. Kenapa tafkhim? Baris atas tanwin fathah. Yes, baris atas. Tapi sebelum ra ni ada ia maddah. Dia tak mati. Dia tak disukunkan. Yes, ada kaitannya. Ada kaitan. Okey. Bi ahwa'ihim bi ghairi ilm. Bi ghairi ilm. Rini bi ghairi ilm dibaca tafkhim ke tarqiq?
Tarqiq. Tarqiq kerana Dia baris bawah. Kasrah. baris bawah ya. Inna rabbaka huwa a'lamu bil mu'tadin. Rabbaka. Apa ni? Tafkhim. Tafkhim. Yes, tafkhim. Okey. Yang keenam, saya baca dulu. قل من رب السماوات والأرض قل الله قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. Okey, 6. Pada ayat yang ke-6 ni ada berapa hukum ra' di sini? Antara tafkhim dengan tarqiq ada berapa hukum ra' di sini? Yang ke-6 ni. Contoh yang ke-6 daripada qul man rabbus samawat sampai al-wahidul qahhar. 1, 2. Line yang pertama ada 2, Rabbu dengan wal ardi tu ada Yes, tebal. Rabbu wal ardi. Okey, Rabbu dibaca tebal. Okey. Ardi kenapa dibaca tebal ra'-nya? Sebelum lepas ra' tu ada huruf istiqlaq dan Iya. belum ra' dari atas. Yes, atau yap. Betul. Wal ardi, wal ard. Okey, kemudian baris yang kedua ada berapa hukum ra' di sini? 1. Darra, Yes, dharra. Okey, dibaca apa di sini? tebal. Tebal. Okey, tebal. Okey. Baris yang ketiga, line yang ketiga ada berapa hukum ra'? 2. Ada 2. Okey, yang pertama Wal-basiru. wal basir. Okey, ra'-nya ni disebut hukum bacaan apa? Kalau Tafkhim. wasal dia Sebab tafkhim. Yes, tabkhim. Kalau mati Kalau Ustaz, diwakaf wal wakaf dia basir. nipis. Ha? Basir dia nipis kalau Yes. wakaf. Kalau diwakaf baca tipis kenapa? Sebelum Belum dia ada Lagi yang awak maddah. yes, ada ya maddah. Am hal tastawi adh-dhulumatu wan-nur. Okey, wan-nur Tebal. Tafkhim. tebal sebabnya Sebab dia dia disukunkan oleh dan dahulu oleh waw maddah. yes, ra' yang diwakaf atau yang dibaca mati didahului oleh waw maddah. Yes. Okey, line yang keempat. Mana? Line yang keempat ni ada berapa hukum ra'? 1. Satu saja dekat mana? Syuraka. Syuraka. Yes, syuraka. Ra'-nya dibaca tipis ke tebal? tebal. Tebal. Tebal kerana Fathah. yes. Okey. Kemudian baris yang terakhir wa huwal wahidul qahhar. Tebal. Tebal ya? 1. Kenapa tebal? Sebelum dia alif madah. Yes, ada alif maddah. Al-qahhar. Ya, okey, nah. Sekarang siapa yang membaca ni selanjutnya? Anzala minas sama'i hingga pada ayat zabadar rabiyah. Zabadar rabiyah. Rabiyah. Ada yang boleh baca? Tak panjang sangat daripada anzala minas sama'i sampai zabadar rabiyah. Boleh baca Ustaz? Gila, baca dengan jelas ya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا. Masya Allah. Okey, coba dibaca lagi. Biqadariha ni. بقدرها. Yes, biqadariha. Kadang ada orang baca biqadariha. Biqadariha. Ada yang dibaca macam tu. Jadi biqadariha. Okey, yang baca tadi itu ada berapa hukum ra' di sini daripada anzala minas sama'i hingga zabadar rabiyah. Dua. Ada 2. Okey, yang pertama. Qadariha. Biqadariha disebut apa ni? Bacaan tarqiq ke tafkhim? Taraqiq. Kenapa tarqiq? Baris kasrah. Dari kasrah. Okey, yang kedua. Rabia. Yes. Baris fathah. Yes. Tafkhim. Tafkhim. Naam. Okey. Syukran jazilah. Okey, sekarang gantinya. Wa mimma yuqiduna hingga zabadun mislu. Siapa yang boleh baca? Ada yang membaca? Okeylah, kalau yang tidak ada yang membaca, saya yang baca. وَمِمَّا يُوقِدُونَ عَلَيْهِ فِي النَّارِ ابْتِغَاءَ حِلْيَةٍ أَوْ مَتَاعٍ زَبَدٌ مِثْلُهُ وَمِمَّا يُوقِدُونَ عَلَيْهِ فِي النَّارِ ابْتِغَاءَ حِلْيَةٍ أَوْ مَتَاعٍ زَبَدٌ مِثْلُهُ. Okey, ada berapa hukum bacaan ra' di sini? 1. 1 saja. Dekat mana? Finnari. Yes, finnari. Tarqiq ke tafkhim ni? Tarqiq. Kenapa tarqiq? Ra di kasrah. Yes, Ra kasrah. kasrah. Kalau saya waqaf, finnar. Waqaf tebal. Waqaf tebal ya? Finnar. Tebal. Kenapa dibaca tebal? Sebelum dia ada madah. Alif Yes. Madah. Dalam ra' yang diwaqaf ada alif maddah. Okey. كذلك يضرب الله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء. Oke, ada berapa hukum bacaan ra' di sini nih? Adakah di sini tafkhim dengan tarqiq dalam bait tadi? Alika yadrib. Yadrib. Ra nipis. Yadribu. Ra nipis. Okey, kenapa dibaca nipis kan? Yadribu ra kasrah. Oh yes, ra kasrah. Ra kasrah yadribu. Yadribu. Yes, kasrah. Kasrah nipis ya. Yadribu. Okey lagi. وَأَمَّا مَا يَنْفَعُ النَّاسَ فَيَمْكُثُ فِي الْأَرْضِ. Okay, في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال. Okay, فيمكث في الأرض. الأرض. Okay, ini dibaca hukum bacaan apa nih? Tafkhim atau tarqiq? Tafkhim. Tafkhim ya, fil ard. Kenapa ditafkhimkan? Sebelum dia fathah, lepas dia huruf istilah. Yes, sebelum ra itu fathah. Yes, betul. Atau selepas ra mati ada huruf isti'la. Oke, ada pertanyaan sampai di sini? Oke, sila ni boleh dipraktekkan ketika antum membaca membaca Al-Quran. Jangan hanya belajar teori saja tanpa dipraktikkan, ini akan hilang nanti. Sebab terkhususnya dalam ketentuan ra' yang dibaca tebal ni. Sebab ini banyak. Jadi supaya pelajaran ini selalu diingat, jadi pelajaran atau ketentuan-ketentuan yang 10 poin ni dipraktikkan dalam Al-Quran ketika
kita baca Al-Quran. Wal qurba al hars. Ni dan sebagainya. Nanti sila boleh balik, boleh murojaah. Jadi ketentuan tentang ar-ra' tafkhim ni dia ada 10. Kalau ketentuan ar-ra' tarqiq ni dia ada 6 sahaja. Ini mudah semua. Ustaz tadi nak cakap yang ada 2 hukum tu Ustaz. Naam, ada 2 hukum. Sekarang dah pukul berapa? Tak sempat kot Ustaz ya. Jam tak sempat kot. 4.3 berapa ni? 13. 4.13. Mungkin insyaAllah pada minggu datang insyaAllah supaya lebih sempurna. Kalau sekarang takut apa? Setengah-setengah ya Ustaz ya. Setengah-setengah macam tu. InsyaAllah pada minggu next week, minggu datang nanti, minggu hadapan kita akan belajar lam ta'rif. Kemudiannya adalah hukum mim mati, mim sakinah. InsyaAllah ta'ala. Sebenarnya ni ada beberapa poin yang sudah kita pelajari, di antaranya al-ta'rif, insyaAllah kita sudah pelajari. Namun sebahagian lagi cara membaca hukum mim mati atau al-ta'rif ni ada yang ni kurang betul. InsyaAllah nanti kita akan praktek pada minggu hadapan insyaAllah ta'ala. Oke, sampai di sini ada tak? Ada yang mau baca ke? Ada atau yang mau bertanya? Ada soalan ke yang berkaitan dengan tafkhim dan tarqiq? Berarti sifat aridah ni sudah ada 2 yang kita sudah jelaskan. Lafdul jalalah, sifat tafkhim dan sifat tarqiq yang terdapat lafdul jalalah, kemudian sifat tafkhim dan tarqiq yang terdapat dalam huruf ra. Yang terdapat dalam huruf ra insyaallah taala. Oke. Mana tadi? Surah At-Tur, surah At-Tur. Ada yang mau baca surah At-Tur tak? Oke, sila siapa yang boleh baca surah At-Tur dari ayat yang pertama hingga ayat yang ke-6. Macam mana cara menebalkan bacaan-bacaan ini? Bacaan-bacaan Allah yang terdapat dalam surah At-Tur hingga dari ayat yang pertama sampai ayat yang ke-6. Sila, ada yang mau baca surah At-Tur? Tak ada ya? Okey, kalau tak ada, sila boleh dengarkan. Dari ayat yang pertama sampai ayat yang ke-6. Surah At-Tur surah berapa Ustaz? Surah At-Tur ni surah yang ke-52. 52. Betul. Surah yang ke-52. Muka surat 523. Saya boleh baca Ustaz insyaAllah. Sila boleh. Tafaddali, iqra'i. Bismillahirrahmanirrahim. Wat-tur wa kitabim mastur fi raqqim mansyur wal baitil ma'mur was saqafil marfu' was-saqafil marfu' wal bahri masjur Bahril masjur. Naam. Wassaqfil, bukan wassaqfil. Wassaqfil marfu'.
Wasaqfil marfu'. Okey. Siapa lagi yang mau mencoba surah At-Tur? Ini hukum ra tafkhim. Cuma terbahasa kan? Tebal, dibaca tebal. Jadi Wat-Tur wa kitabim mastur fi raqqin manshur wal baitil ma'mur والسقف المرفوع والبحر المسجور والبحر المسجور. Jadi ra di sini dibaca tebal karena didahului huruf waw dan ra-nya diwaqaf. Ra yang diwaqaf atau yang dimatikan didahului huruf waw. Wat-tur wa kitabim mastur fi raqqin manshur wal baitil ma'mur was-saqfil marfu'. Ini was-saqfil marfu' ni sebelum ra sukun ada harakat fathah. Jadi ditebalkan juga. Was-saqfil marfu' wal bahril masjur dan sebagainya. Antum boleh latihan di rumah insyaallah taala. Kalau tidak ada pertanyaan, insyaallah ada yang Ustaz, buat ni? wal bahril Ustaz? Wal bahril yang itu nipis kan? Pasti yang nipis. Wal bahril. ujung bau tebal kan? Ujung. Wal bahril masjur itu tipis ya, tipis. Okey, saya baca satu kali ayat yang pertama ni. Sila boleh dengarkan. Jadi kita boleh praktekkan tentang ra yang dibaca tebal dan ra yang dibaca tipis. Okey. Ayat yang pertama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. Yang kedua, قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. Yang ketiga, قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين إنك من الصاغرين. Yang keempat, وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. كلمات وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين. Yang keenam, قل من رب السماوات والأرض قل الله قل أفتتخذون
اتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال. هذا والله أعلم. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.